Поэзи пулсан, ӑш хыпса ҫуннӑ чух выртса ӗҫмелли шывӗ пек пултӑр. Кашни сӑвӑпа савӑннипе чунпа чун калаҫнӑ пекех кӑмӑл тултӑр. Поэзи пулсан, ӗҫлесе ывӑнса сӳсленнӗ ӳте паттӑрлаттӑр. Хула ҫурӑма мунчара ҫӑвӑнса тасатнӑн ҫынна вӑл тасаттӑр. Поэзи пулсан, тӳшекпе минтерпе выртса каҫхине эс вулуҫӑн ҫӗклетӗр сана хӑй вӗҫен кавирпех ҫил ҫеҫ варкӑшса вӗртӗр уҫҫӑн. Поэзи пулсан, вӑл мантартӑр ӗҫпе, сӑвва сыпкӑмшар астивсессӗн калатӑр этем, ку тата тутлӑ-ҫке, ҫакна тахҫанах ас тивесмӗн. Поэзи, шырав, кӗрешӳ, ӑмӑрту, ача йӑл кулли, гени, тарӗ, имҫам, юрату, килӗшӳ. Членӗ Питер Франц. Вӑл чӑваш поэзи антологийӗн куҫараканӗ, поэзи антологине хатӗрлекенӗ Геннадий Айхи, чӑваш халӑх поэчӗ, пирӗн патра хӑнара. Ҫавӑнпа та поэзи куҫару тенӗ чухне чӑваш сӑмахӗ ӑна йывӑҫ пек курсассӑн унӑн вуллине, унӑн турачӗсене ҫил сирет, ҫил хуҫать, вуллине темле чӗрчунсем кӑшлаҫҫӗ, купӑсӑр тӑратса хӑвараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Геннадий Николаевич куҫарӑвӗсем Петӗр, Питер Францӑн акӑлчанла куҫарӑвӗсем, ытти халӑх ачисен куҫарӑвӗсем чӑвашла тата чӑваш чӗлхинчен ытти чӗлхесене куҫарнисем, вӗсем пурте чӑваш сӑмахӗн вуллине, суранӗсене пӗрер лаптӑк ҫыхаҫҫӗ, унӑн ӑна чӑваш сӑмахне чӑваш йывӑҫне хӑрса кайма ирӗк памаҫҫӗ. Эп Oh, my loves, like a red, red rose that's nearly sprung in June. Oh, my loves, like the melody that's sweetly played in tune. As fair art thou, my bonny lass, so deep in love am I, and I will love thee still, my dear, till the seas gone dry. Till the seas gone dry, my dear, and the rocks melt with the sun. Oh, I will love thee still, my dear, while the sands of life shall run. And fare thee well, my only love, and fare thee well, my love. Геннадий Николаевич ҫав чӑвашла пулать. Ленӑна, Лена сана чунтан тав. Республика тенетӗп, Лена сана чӑвашла. А унтан ку сӑмах пуласӑн мен ман кӑштах каламалли пур. Кунта ну, как англичане, то есть как шотландцы, переведены на шотландский, то есть на чувашский диалект шотландского языка, то есть на шотландский диалект чувашского языка, да? Вот, значит так. Балтийский центр, шведский, с острова Котланд, знает, что мы готовим вечер Роберта Белца, брата по поэзии Бельмана, современника немного Бельмана совпадают почти. А вот шотландцы, то есть шведы, Знаю, что сейчас происходит здесь вечер Бельмана, которого участие в проведении этой участие принимает Чувашское Бельмановское общество. Они хотят такой сделать поклон от Бельмана Роберту Бернсу. Вот, так сказать, символический поклон в том смысле, что они передают бельмановские рубашки с фестиваля Бельмана чувашским бельманистам, которые проводят этот вечер. Где переоденься, пожалуйста. Да. А другой ты уже забрал, да? А, вот. И вот директора Бельмановского фонда Олегу Вагнеру. Тоже переоденься, пожалуйста, вообще невозможно ходить еще в такую. А где это должно быть вот это? Который... Это на спине, это песня Бельмана по любви. Ага, да. Лена тебя переведет. Как было? Юратовым ман юраду, хепхерле кельтедек, Юратовым ман юраду, самах саркеледек. Эстебечен, эртебечен, келей перле кана, Курти сенде тибичен, юрат эп сана. Юрадов шагы сырт йылдах, яшса дебреничен, Чакпурныш хыйры кундах, юкса жуалытчен. Теншер даврада шавранап, перехескет мана, Инжу хромранда тавранап, савним сан батна. Нет, я вчера все-таки спел и сегодня не буду. Это была другая обстановка, это было застолье. Я не певец. Ӗмӗрлӗх пӑрахрӑн, эс манпа савни шӳтлерӗн, илӗртсе калаҫрӑн, виличчен юратӑп терӗн, ку кайран пӑрахрӑн, Джемми, ку кайран пӑрахрӑн. Эп санпа пулаймӑп, Джемми, эп санпа пулаймӑп, малашне нихҫан та, Джемми, эп санпа пулаймӑп. Вӗҫсӗр канӑҫа чӗремӗм, ах, хӑҫан-ши тупӗ, куҫӑма вара эп хупӑп, ӗмӗрлӗх эп хупӑп, Джемми, ӗмӗрлӗх эп хупӑп. Чӑваш шӑпӑрӗ, чӑваш сӑрнайӗ, шӑпӑр кун пек мар. Сӑрнай пек, чӑваш мӗнсен шотландецсен вӗсен шӑпӑрӗ сӑрнай пек вӑл. Сӑрнай пек. Пирӗн шӑпӑрӗ ҫеҫ тӑрса юлнӑ, вӑл Тархас. Очень приятно, очень родное чувство просто слышать волынку. Это не наша волынка, это может быть даже лучше наша. Я не знаю, у нас большая волынка, огромная такая, и слишком даже громкая, чтобы слушать приятно в зале. Нужно только на воздухе наш. А это, конечно, можно здесь слушать с удовольствием. Я с радостью слышу. Ну, что вам рассказать о Роберте Бернсе? Конечно, это шотландский наш народный национальный поэт, но он тоже, кажется, чувствуется как родной поэт других народов. И русские, и чуваши сейчас чувствуют у Бернса что-то очень дорогое, кажется. Больше, может быть, я сказал бы даже, чем наши английские соседи, для которых Бернс остался вроде бы провинциальным поэтом какой-то. А я думаю, что русские через переводы, гениальные переводы Маршака И сейчас чуваши через переводы разных чувашских поэтов чувствуют, что это не провинциальный какой-то поэт, а поэт ну, мирового масштаба, я сказал бы. Не только он, у него, конечно, самое важное это то, что это можно знать, читать наизусть. Все знают наизусть. Но я говорил, что все знают наизусть. Я, может быть, исключение, у меня память не очень хорошая, и не могу много-много стихов Бернса говорить наизусть. Но знают и больше всего поют. И скажу сейчас, не буду делать, вот, как сказать, литературную критику. Я хотел бы все-таки вам рассказать, мы будем еще, по-моему, смотреть кассетку. Но это было для меня большая, ну, еще большой радостью, когда Гена Айги, мой давний близкий друг, был у нас в Шотландии. Он уже 2 раза был в Шотландии. И, кажется, даже немножко все-таки влюбился в Шотландию, но он об этом рассказывает. Конечно, конечно, это, да, ну, само собой. И мы вместе с друзьями, с поэтами, через горы, потому что у нас горная страна, через горы отправились в город Дамфрис, где могила, это даже не могила, это мавзолей Бернса, вы увидите, если кассетка работает. Мавзолей, по-моему, на мой взгляд, чудовищный, но это не в этом дело, это все-таки мавзолей Бернса. И там мы делали какой-то обряд, это не был Бернс Supper, ужин Бернса, это было, ну, посерьезнее все-таки. Мы немножко смеялись тоже, потому что с Бернсом нужно всегда смеяться. Это веселый поэт, веселый, печальный и все. И мы там читали, Гена читал стихи Митоба, я читал перевод стихи Митоба, который находится... Митоба, Мита. Это потому, что у нас новый сборник Айги с рисунком Митобы на обложке. И мы так вот читали эти стихи, читали разные стихи Бернса, и потом мы положили красную розу, эту самую красную розу, которая находится в стихах Бернса, которые вы уже прослушали. Эту розу, или розы, может быть, их было 2-3, мы положили на подножие могилы мавзолея по чувашскому обряду, это не шотландский обряд, это чувашский обряд, мы поливали розы виски, потом пили виски, и потом, это самое, конечно, торжественный момент, положили около мавзолея, потому что там могилы нет, это как-то очень каменное место, это совсем не как-то, это не деревенское кладбище, это каменное место. Но я рефрен только раз прочту, и может быть в конец тоже, потому что иначе будет слишком долго. Это как-то вроде бы, это песня о самом себе Бернса. There was a lad. There was a lad who was born in Kyle, but what in a day, or what in a style, I doot it's hardly worth the while to be so nice with Robin. Robin was a roving boy, runtin' rovin', runtin' rovin', Robin was a roving boy, runtin' rovin' Robin. Our monarch's highness the Aberdeen was 25 days begun, 'twas then a blast of yanward wind blew handsome on Robin. The gossip kicked in his loof, quoth sure, wha lives will see the proof. This wily boy will be nae coof, I think we ca' him Robin. He'll hae misfortunes great and small, but I is here to boon them all. He'll be a credit to us all, we all be prood a Robin. But sure as 3 times 3 mak 9, I see by ilka score and line this chap will dearly like our kine. So leave me on thee, Robin. Good faith, quite sure I doubt you, sir, ye gar the lasses lie as far, but 20 folks ye may have wore, so blessings on thee, Robin. Robin was a roving boy, rantin' rovin', rantin' rovin'. Robin was a roving boy, rantin' rovin' Robin. Ача кайнӑ. Анчах хӑш кун хӑш уйӑхра, пӗлмен никам та халӑхра кама вӑл кирлӗ Робин. Пулнӑ йӗкӗте маттур, йӑлӑ Робин, чӗрӗ Робин, пулнӑ ҫилсе маттур, йӑлӑ чӗрӗ Робин. Король уявӗ пулнӑ май ҫав кун кӗрленӗ пит нумай, пӗрех Нарсисӗ вӗрнӗ май сасланӑ пирӗн Робин. Ун алӑк тупанне пӑхсан, каланӑ картукей ан ман, ухмах пулмасть ку шӑпӑрлан, ун ячӗ пултӑр Робин. Чылай пулсан та нушине, тасалӑх упрӗ чӗрине, чапа кӑларӗ хӑй йӑхне, мухтавлӑ пулӗ Робин. Виҫ хут каланӑ ҫичӗ хут, унран иртеймӗ ҫичӗ ют, хӗрсен чунне хыптарӗ вут, янкасна шухӑ Робин. Килте ҫывратнӑ хӗрсене, анчах ытти ҫывӑхсене, вӑтӑрӑшне, хӗрӗхӗшне нихҫан та тумӗ Робин. Пулнӑ йӗкӗте маттур, йӑрӑ Робин, чӗрӗ Робин, пулнӑ ҫивӗч те маттур, йӑрӑ чӗрӗ Робин. И одно закончено, два не закончено. Ну, я это хочу сказать тому, что я, получается, какие-то целые десятилетия я жил с моим юношеским представлением о Берлине, то есть о СССР. После этого еще больше стали переводить. Очень много работал в это деле Георгий Орлов. Я его пригласил, но его что-то не видно, он уезжал в деревню, наверное, не смог приехать. А в последние годы включились в это дело и молодые поэты. Например, Виталий Шуникеев, Иван Чермаков, Анатолий Ихра и еще другие товарищи. Пригласили по разным причинам, большинство не смогло прийти, поэтому Иосиф нас познакомил с другими их переводами. Я хочу вам прочесть одно стихотворение, которое перевел еще в 1959 году. Эс шӑкӑр, эп тухап сана хирӗҫех. Эс шӑкӑр, эп тухап сана хирӗҫех. Атте те аннеҫӗм ятлать хирӗҫех. Эс шӑкӑр, эп тухап сана хирӗҫех. Умна та, хыҫна та пӑхсан тимлӗрех, хывсан вӑрттӑн ҫул, сас хӑми вӗҫнерех. Пыр виҫ картлашка пирӗн кил хыҫнерех. Килсем ман пата ҫул тытман евӗрех, килсем ман, эс мана ним пӗлмен евӗрех. Эпир чиркӳре тӗл пулсассӑн пӗлсем, калаҫ тусӑмпа, эс мана ан сӗнсем. Эс вӑрттӑн мана йӑл кулса куҫ хӗссем, анчах та пӗлсем, ҫийӗнчех куҫ илсем, анчах та пӗлсем, ҫийӗнчех куҫ илсем. Калаҫ ыттипе, ан систер-ха вара, шутлаччӑр. Ҫук санӑн ӗҫӳ ман ҫумран, анчах шӳтлесе те ан сут хамӑра. Пире сивӗтеймӗ никам та вара, нихҫан сивӗтеймӗ никам та вара. Эс шӑхӑр, эп тухӑп сана хирӗҫех, эс шӑхӑр, эп тухӑп сана хирӗҫех, атте те аннеҫӗм асран ҫитсерех, эс шӑхӑр, эп тухӑп сана хирӗҫех. В газете «Хыпар» в сегодняшнем номере опубликовано мое стихотворение, которое я написал на прошлой неделе. С эпиграфом Есенина «Поэты все едины крови». Там говорится, что поэты не дерутся, как солдаты разных друг с другом, им была бы доставлена свобода, равенство и так далее. И в конце я упомянул о том, как наши друзья из Франции и Англии породнили нашего любимого поэта Михаила Шлея с Бодлером и с Робертом Бернсом. Поэтому я решил это стихотворение посвятить Питеру Францу и Леону Робелю. До публикации я не успел это исправить. Вот сейчас я хочу это прочесть и подарить Питер Франции. Сӑвӑҫсем хӗр тӑван. Питер Францпа Леон Арабелян. Пӗтӗм сӑвӑҫ тӗнчере палӑртать пӗр туртӑма. Сӑхланмасть вӑл ют ҫӗре, ар ҫеҫ ирӗк пурӑнма. Савнӑ халӑх, савнӑ ҫӗр, ытарми тӑван чӗлхе, пӗр ҫакна ҫеҫ канӑҫсӑр вӑл ыйтать мӗнле. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрне хӗнемеҫҫӗ ӗмӗртен, тӗрлӗ халӑх юррипе ӗнерлеҫҫӗ чӗререн. Ҫавӑнпа Митта пичче алӑ тытрӗ Бёрнспала, вӑл Бодлер тытӑпринче тупрӗ ырӑ кӑмӑла. Акӑлчан-и е француз, пуҫ таять Иванова, ҫынлӑха юратнӑ тус, тенӗ чӑрсӑр Давшала. Лет тут, но подпись есть. Спасибо. Я передаю Еще одно. Вот в последнее время вышли переводы из поэзии шотландцев. Сказал, уже много работал в этом направлении Георгий Орлов. Вот его стихи вышли в четвертом номере Явала, 4 5, кажется. Еще во втором номере этого надо вышел большой перевод Дэвидсона. Его языке перевел. И еще лет 5-6 дней назад Юрий Мирьян перевел сказку «Патрика». Вот я это вам дарю. Орлов Василий Дмитриевич Кирлимен, Георгий Орлов Килмен, Роберт Бёрд тата Ыхра Килими. Анчах та вӗсен куҫарӑвӗсем ман шутпа ҫав тери аван. Вуласа пӑхар, ытти чӑваш поэчӗсем Бёрнса мӗнле куҫарнине. Паян пирӗн Роберт Бёрнс каҫӗ. Эп каламарӑм паллах, мӗншӗн Бельманҫӑсем, чӑваш Бельманҫисен тӑванлӑхӗ Роберт Бёрнс каҫне ирттерет, мӗн пирки кунта Бельман тата Бёрнс тесе. Ӑна каласа кӑтартмаллаччӗ, паллах, Атнер Петрович Хусанкаев, эп ӑна ниепле те сӑмах параймарӑм. Хатӗрлентӗр кӑштах систерсе хутӑм. Василий Дмитриев. Уйрӑлу. Эс чупту та уйрӑлар-и, мӗн ӗмӗрлӗхе, савниҫӗм? Ман чӗрен хӗрӳ кӑварӗ, саншӑн ҫиҫӗм евӗр ҫиҫӗ. Камӑн чӗринче пур шанчӑк, вӑл хурланӑ кун-ҫулне. Ман пуласлӑхӑм хурланчӑк, лекрӗм хурлӑх аллине. Кӑмӑлна эп юп куратӑп, сан ална кам пӑхӑнмасть, куракан сана юратӗ, юратсассӑн пӑрахмасть. Хак пама ҫук хаклӑ ҫыннӑм, туслӑ пул телей-телей, ҫуталса кӑна тӑр чунӑм, ялкӑшан хӗвелпелен, эс чупту та уйрӑлар-и, ӗмӗр манмӑп сан ятна, хам чӗрен хӗмне эп ярӑп, хуть хӑҫан та сан патна. Василий Дмитриевич. Григорий Георгиевич. Вот, питӗ нумай куҫарнӑ, ҫав тери лайӑх куҫарусем, анчах та эп чи кӗскине суйласа илтӗм. Тата мӗн кирлӗ? Сир тунсӑхна, пуҫна ус, хуйхи ыран та килӗ. Май пачӗ ҫул ҫех савӑнма, телейӗ пирӗн шиклӗ, пӗрре кайсан вӑл тавӑрма вӑй-хал та, ӑс та ҫитмӗ. Бурмистр пулнӑ пулсассӑн халь юрласа паратчӗ ку юрра. Эп ӑна ӗнерсе ҫеҫ паратӑп. Ӗнер Бельмонтсен каҫӗ пулнӑ хыҫҫӑн сас пӗтнӗ. Уйра юрӑ ҫумӑр вашӑнан, савӑнийӗм ман, савӑнийӗм ман, Плащпа хуплатам сана, ҫиле манран, ҫиле манран, кӳрсессӗн йывӑрлӑх анчах шӑпу сана, шӑпу сана тӳсеттӗм эп те пӗр танах. Ан анам сивлек ҫӗре, эпсем ҫӗрле, эпсем ҫӗрле, Хӗвел эп тупап ҫав сӗмре, санпа пӗрле, санпа пӗрле. Самана килте ятарласа экзамен хыҫҫӑн Yok, паян та экзамен, ыран та экзамен. Ман экзаменатор кунта, вот паян лайӑх юрласан, эсир калаҫ ҫуксан, ыран мана класса брать. Таргашӑн. Так, ятарласа малтан пӗр сӑмах сирӗн вырӑсла. Так, сегодня у нас в гостях большой человек. В общем, хлеба или соли у меня с собой нет. Считайте песню как признали. Я даже за них отделение. Анжела, Анжелина. Ҫут пӗтмен-ха пирӗн вӑй-хӑват, Чӑвашсемшӗн чунӑм савӑнать, Чӑвашсемшӗн ашӑм ман пӑрӑнать, Чӑваш Ене чунӑм туртӑнать. Чӑвашсемшӗн ашӑм ман пӑрӑнать, Чӑваш Ене чунӑм туртӑнать. Ан кулян, ҫынӑм, ан кулян, Йывӑр килет уншӑн эс паян. Ачунтар хывӑн чӗрӳне, Тарӑн шухӑшпа тенкел ҫинче. Шупашкарӑм, савнӑ Шупашкар, Хӑнасене савӑнтар. Ҫӑкӑр тӑвар пирӗн алӑмра, Чыс тӑвасси пирӗн йӑлара. Ҫӑкӑр тӑвар пирӗн алӑмра, Чыс тӑвасси пирӗн йӑлара. Ан кулян, ҫынӑм, ан кулян, Йывӑр килнӗ эс паян. Ан ҫунтар эс хӑвӑн чӗрӳне, Тарӑн шухӑшпа тинкер ҫинче. Эс итленӗ ман сӑвӑна, Кӑмӑллатӑн ман юрӑна. Эп уҫатӑп хамӑн чунӑма, Сана чӗнеп эпӗ юрлама. Эп уҫатӑп хамӑн чунӑма, Сана чӗнеп эпӗ юрлама. Ан кулян, ҫынӑм, ан кулян, Йывӑр килнӗ куншӑн эс паян. Ан ҫунтар эс хӑвӑн чӗрӳне, Тарӑн шухӑшпа тинкер ҫинче. Самахаль эсир Юрату килне Самахаль эсир Ҫут телейшӗн тепре чӗрӗлсе Йӑпшамалӑх вӗсен ытамне. Чи илемлӗ, чи илемлӗ ҫак ача тесе чуптӑватӑр эсир вӗсене. Чи илемлӗ ҫак ача тесе чуптӑватӑр, чуптӑватӑр вӗсене. Юрату тивӗҫне ҫухатсан. Ай пулмӗ-ши, ай пулмӗ-ши ҫут тӳпе пурнӑҫра телей пулмасан. Сутӑн-илмӗн, сутӑн-илмӗн ӑна кӳршӗрен. Пурнӑҫра телей пулмасан. те сире ҫак уявпа, поэзи уявӗпе саламлас килет. Чи малтан, паллах, Питер Франца. Thank you very much. Тавтапуҫ питӗ пысӑк за то, что приехал к нам в чувашские земли из такой дали. Тата, паллах, Геннадий Тетене те тав тӑвас килет. Ҫакӑн пек энтузиастсем пирӗн пур пулсассӑн, пирӗн поэзи те, ытти халӑхсен поэзи те яланах туслӑ пурӑнаҫҫӗ ман шутпа. Шотланди халӑхӗ вӑл чӑваш халӑхӗ пекех сахал мар пусмӑрта пурӑннӑ. Пире ҫав аптраманлӑх, аптраманлӑх тата пурнӑҫа юратни, ӗҫченлӗх ҫывӑхлатать те пирӗн поэзие те, пирӗн халӑхсене те. Ҫавӑнпа тавах тепӗр Роберт Бёрнс виҫӗмкун куҫартӑм. Тусем хушшинче ман чӗреҫӗм, в горах мое сердце. Тусем хушшинче ман чӗрем паянччен, унта пӑлана эп йӗрлеп чылайччен. Пӑлан, качака шикленеҫҫӗ манран, чӗрем ту ҫинче эп хам айлӑмра. Сыв пул, тӑван енӗм, эй, ҫурҫӗр, сыв пул, мухтавлӑ ҫӗршывӑм, юрать чипер юл. Шӑпа хӑвалать мана ҫут тӗнчере, ҫапах та эп сан ывӑлу ӗмӗрех. Сыв пулӑр шап-шурӑ тумланнӑ тусем, сыв пулӑр ҫаралнӑ инҫе улӑхсем, сыв пулӑр шӑпланнӑ ката вӑрмансем, сыв пулӑр шӑв-шавлӑ шӑнкӑрав шарлаксем. Тусем хушшинче ман чӗрем паянччен, унта пӑлана эп йӗрлеп чылайччен, пӑлан качака шикленеҫҫӗ манран, чӗрем ту ҫинче, эпӗ хам айлӑмра. Тавах, сыв пулӑр. Поэзи пӗлтерӗшӗ тесессӗн чӑнах та вӑл ҫавӑн пек туйӑнать. Чӑн-чӑн поэт вӑл яланах пускилтен кулӗ, тӑван тӑванран кулӗ, юлташ юлташран кулӗ тенӗ чухне яланах поэт калать, эпӗ санран, поэзи калать, эпӗ санран кулмастӑп тет. Эпӗ Петӗр Эйзин сӑмахӗсене Петӗр Эйзин шухӑшӗнче усӑ куртӑм. Бельман тесен, чӑнах та паян нумай калаҫса тӑма кирлӗ мар пулӗ. Бельман, Бельмансен юхӑмӗ, Чӑвашри Бельмансен юхӑмӗ, Бельман тӑванлӑхӗн юхӑмӗ, вӑл чӑнах та ҫав тери питӗ шалтан эпир туятпӑр, вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫиелтен эпир туятпӑр, пире Бергманистсем тапӑнса пынине. Юрий ятарласа унта бергманистсем пӗтӗм арӑмсене пухса хатӗрленнӗ, мӗн тунӑ, хирӗҫ юхӑм пуҫласа янӑ Бельмансене. Анчах та эпир пурпӗрех шалта пӗлетпӗр, Бельман вӑл пурпӗрех Бергманран кӑштах ҫӳллӗрех, кӑштах тарӑнрах, кӑштах ырӑрах. Фестивале те вӑл бельманистсене пулать. Да, мӗн вӑл Бергман фестиваль? Бергман фестивалӗ бергманистсемпе ҫыхӑнмасть, вӑл бельманистсемпех ҫыхӑнать тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та паян ман ҫакӑнта пӗрремӗш хут килнисене кӗскен кӑна бельманизм юхӑмӗн историпе паллаштарас килет. Тата уйрӑммӑн телеграмма килчӗ. Сасартӑк грузинсем вот ӗнер виҫӗмкун ҫав телеграмма пулнӑ, ҫапла-и? Грузинсем хӑйсен бельманисем пулнине туйса илнӗ иккен. Халь вӗсем хӑйсене бельманисем теҫҫӗ. Анчах та бельманизм юхӑмӗ Грузире вӑл пӗр 4000 ҫул каялла пуҫланнӑ иккен. Ӑна та илсе Халь вӗсем ӑнланса илнӗ ҫавна. Вот. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, Бельманистсен, бельманистсен юхӑмне пурне те йышӑнма пултараймастпӑр. Вӑт калӑпӑр, самана Бёрн сӑввисемпе юрӑсем ҫырма тытӑнсассӑн эпир ӑна илме пултаратпӑр бельманистсен тӑванлӑхне. Куҫаракансене илме пултаратпӑр. Ну, ну лайӑх ҫын. Лайӑх ҫын. Паллах, Ӗнер Александр Сергеевич Пушкин пирӗнпе калаҫма кӑмӑл турӗ. Вӑл пирӗн кӗнекере ларчӗ. Ытти Умар Хаямпа юнашар, Петӗр Хусанкайпа, Валентин Мурташпа юнашар. Ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Пурте кӑмӑллӑн каларӗҫ. Паллах, чи паллӑ бельманҫӑ, чи паллӑ бельманист вӑл чӑвашра. Вӑл хӑй те пӗлмен ӑна. Вӑл бельманист пулнине. Вӑл Балакин Михайлович Юрий. Вӑл ӑна пӗлмен, туман. Халь мӗн каласшӑн эс ҫак сӑлтавпа? Бельман ҫинчен-и? Хоть я вези. О Бельмане или о Бернсе? О Бельмане. Или о Петере Франце? О Петере Франце. Я, конечно, очень хотел, чтобы аудитория была побольше, несколько. Вот тут сидят два моих друга. С одним из них был я гораздо дольше знаком. А потом мы с Питером вместе с ним познакомились. Ты помнишь этот вечер? Совершенно помню. Вам слышно или нет? В тех краях. Слышу. Но Англия для меня, Англия вообще, Великобритания началась для меня гораздо раньше, когда я учился в средней школе номер 6 города Чебоксар, и была у меня учительница, вот сын ее сидит здесь. Питер. Мы никогда не знали Англию, мы всегда Англию знали, Великобританию. Вот. А кто такой Бернс, это мы узнавали потом. Вообще для меня, что такое Бернс, это наступило где-то в 60-х годах, когда я был студентом заграничной академии в Тбилиси, в Грузии. И просто так сказать, гуляя, прохаживаясь по проспекту Руставели, ну, я любил книги покупать, и я купил очень интересно Бернса в переводе Маршака. Вот сегодня в этот вечер об этом надо говорить, потому что для чувашского народа Маршак – это такое передаточное звено, как в автомобиле, который Бернс передавал. Потому что, наверное, я так думаю, вы мне сейчас можете возразить, Геннадий Михайлович. Самый большой, самый полноценный перевод Бернса сделал все-таки Самуил. Шаплаи. Переводить начали с 50-х годов. Да, но Так что... Самуил сделал... Ну, я говорю, я согласен. Да. Вот. И меня так очаровали эти переводы Самуила Маршака, и вот один сидит человек и говорит о Бельмане, о Бельмане. Бельман и Бернс абсолютно одинаковые, такие же, как Айги и я. Я очень рад. Потому что все они в первую очередь любили женщин. Галина Алексеевна. Она нет, она не пришла. Так. Потом они любили вино, потом они любили курить. Это не сразу они это ощущали, но в первую очередь они любили солнце, утро, рассвет, день, закат, травинку, муравьишку, жучок, жаворонка. Ты помнишь этот самый, как Леон Рабель сказал, когда мы переезжали из Шаймурзина, обалдел, он говорит, но жаворонки нас встречали. И вот вся эта поэзия жизни есть и у Бернса, есть у Бельмана, есть у Сеспеля, есть и у Алгая, есть у Шатаруставеля и так далее. Если возьмем всю мировую поэзию, у всех поэтов только это. То, что их окружает. Человека, поэта, человека, поэта, как человека окружает, вот в этом вся прелесть. Вот, Илья Михайлович, вы как художник совершенно великолепно раскрыли нам вообще творческий процесс, и я вас очень благодарю за это. Но я тоже знаю, что как художники, только поэты в словах, а художники, они материально участвуют в украшении нашей жизни. И потому недавно был фильм по моему сценарию, в котором мы попытались, что, почему наш город такой красивый. Что мы после этого фильма только многие узнали, где они живут. Вообще, что их окружает. Оказывается, телевизионная рамка, она показывает гораздо лучше, чем наши глаза. Так что, или... Но сначала я в Бернсовское общество вступлю, потому что Бернса я раньше знаю. Не бывает такого. Бернс меня дороже, потому что он первый для меня. Ну, ты делаешь Шотландию. В тех странах были есть общество. Да, да. Простите меня, пожалуйста, что я так долго говорю. И сейчас, значит, мы дадим, предоставим слово Геннадию Николаевичу, который прочтет стихи шотландских поэтов, новые, как бы сказать, переводы. И пора уже завершать, но до того, как Геннадия Николаевича, я очень хочу, чтобы бельманизм правильно поняли. Да. Я очень хочу, чтобы бельманизм правильно поняли, что это, да, это все. Вот, если вот так сказать, да, это все, но не узко что-то одно. Это все. И потом Артемий Петрович, слово, которое я познакомил сейчас с историей бельманизма в России, Чувашии и во всем мире. Самара и Самара. Давай, давай. Познакомься. Я не собирался этого делать, говорить об истории бельманизма. Сказать, интересная, конечно, тема. Ладно. Не знаю, что сказать. Я уже сам ее забыл, эту историю. Говорить. На 4 лет тому назад. Суть бельманизма в том, что есть люди, которые вместо того, чтобы, как сказать, выбирают определенный климат, исходящий из. Вот это климат северных стран, северных государств. Вот Шотландия, в этом смысле подходит Швеция, там, Норвегия, Финляндия и так далее. Вот. Иначе говоря, я это уже говорил, когда учреждалось это общество на вечере 3 апреля прошлого года, это бросок не на юг, а на север. Коротко говоря, объясняю суть. А история бельманизма, она настолько, так сказать, многогранна и богата, сейчас у нее столько там всяких нюансов, аспектов, я боюсь, многого не скажу. Но что касается чувашского бельманизма, то, как утверждают источники, первый упоминание X век, Ибн Фадлан, викинги здесь ходили где-то вот в наших краях, в краях Волжской Булгарии, действительно так. Далее другая точка, это 18 век опять же, это великий Стральберг, который заметил чувашей, чувашский язык и включил его в общую, там у него есть такая, в его книге «Das Nordöstliche Teil von Europa und Asien» называется, эта книга вышла в Стокгольме в 1730 году, там такая огромная таблица языков, хармония лингваром там и так далее, там вот есть 29 чувашских слов, это впервые вообще упоминание о чувашах как народе, существующем на этой земле. Вот это можно отметить. Третий момент, опять через 100 лет, это середина 19 века, это Август Альтвист, тоже швед, между прочим, ну, финского, проживавший в Финляндии, который тоже был здесь, вообще в районе вот Козьмодемьянска, Чебоксар, Верховых Чувашей, и тоже много интересного написал и о языке чувашском, и о языке чувашском и так далее. Ну и дальше уже вот более такие современные этапы, связанные непосредственно с Бельманом. Это январь 95-го года, когда вообще это что-то там такое возникло в качестве инициативы, приехали сюда музыканты замечательные, Иван Соколов, Илья Жуков. И был такой концерт «Музыка и тишина», где было больше тишины, чем музыки, а может это и было, или наоборот тишина это была музыка, там трудно было сказать, был замечательный концерт. Это, тогда эта мысль оформилась как-то. Ну и уже потом книга Кавлыгат Ван Земер, Бельмана стала готовиться быстро-быстро, перевод. И 3 апреля 1995 года приехала сюда достаточно представительная с культурным атташе Королевства Швеции, посольство Королевства Швеции в Москве, Юханом Шедергом, который вот все это как бы узаконило в качестве официальной делегации, так сказать, лица, что это возможно, что это нужно и так далее. Ну и был такой был праздник, я думаю, что кто присутствовал, на нем помнит, 3 апреля в здании театра кукол. Улица Дзержинского стала улицей Бельмана, там, ну и всякие другие были акции, которые сопровождали вот это учреждение. Ну и дальше потом как-то суть журнализма в чем? Она интернациональная суть. Не только это значит, что Бельман и так далее, там, и все прочее. Это значит находить родственные натуры, вот, и они находятся, они действительно везде есть. Это Духу в Китае, Роберт Бернс в Шотландии и многие другие, которые близки. И это еще означает, вот сегодня как раз в университете, когда происходила церемония присуждения звания почетный доктор Чувашского университета Питеру Францу, и Геннадий Айги тоже получил это звание, так сказать, так это возникло как-то в ходе заседания ученого совета, так что можно поздравить. Ну вот, это речь идет о родстве каких-то разных народов. Вот есть народы большие, есть малые. Большие народы, они не ощущают ни свободы, вероятно, они как-то так распространяются, как тесто из кастрюли, прошу простить, грубое сравнение, вот, возможно, неверное. А малые народы, они все время какой-то находятся в таком сходном, наверное, близком положении, поэтому они понимают друг друга. Вот мы думаем, сейчас вот говорил Валерий Михайлович, там Англия, Великобритания, но это нет такого единого понятия Великобритании. Но оно есть, конечно, так, как, в каком-то смысле. Есть Шотландия, есть Ирландия, есть Уэльс. Это разные, в общем-то, страны, скажем так, внутри вот этого некого такого образования. Так же, как и Россия, там много разных народов, много разных других особенностей своих, которые сейчас в той же самой Западной Европе начинают понимать, скажем так. Бергман, что ты Бергман? Бергманист влияет все-таки паскудно как-то вот на сознание, или на подсознание. Да, ну Бельман это, понятно, это швед, это Скандинавия. Вот. Но Скандинавия как раз вот во время Страленберга, она, Швеция именно, она сумела избавиться от имперских комплексов. Сами шведы признают, они говорят, что поражение под Полтавой, это было хорошо. Потому что Швеция после этого поражения, при этом Карле XII, она как-то постепенно начала изживать свои имперские амбиции, так сказать. Вернула свое нормальное состояние какого-то государства и стала очень таким хорошим, процветающим государством, которое, о котором всем известно, что оно хорошо живет и процветает. При А? Ну, при шведском, да, при шведском. Вот. Вот и я думаю, что все вернется в свое состояние. Мы находим родственные народы, родственные души. Поэты, наверное, наиболее в этом смысле чуткие проводники этого чувства родства, Тванна чист святое, это самое святое, самый главный, может, мотив поэзии Василия Мессы, Ванна, родство. Вот германизм, я думаю, что тоже исходит из этого чувства родства. Вот все, что я могу сказать вам об истории какой-то, может быть, германизма, и теперь у меня есть маленькое такое поручение, я позволю себе его бросить. У меня живет соседка, зовут ее Янина, она пишет стихи на английском, на русском языке. Вот у нее есть перевод здесь, вот то, что читал сейчас Чернаков на чувашском языке. Это Highland называется, и Lowland есть в Шотландии. Ну, Highland это горцы, а Lowland это значит живущие там в долинах. Вирьял Анатри. Ну, не совсем, это Вирьял Анатри, ну, может быть, какая-то аналогия есть. Я прочту только одну строку из этого стихотворения, и потом одно стихотворение ее собственное на английском, которое оно подходит, может быть, к атмосфере этого вечера. Она сама хотела прийти, но она нездорова, к сожалению, вот поэтому. В Хайленде милом сердце мое, в Хайленде далеком охотится оно, в погоне за оленем вдалеке бежит. Все же только в Хайленд весь мой путь лежит. До свидания, Хайленд, родина моя, доблесть и слава, милая страна, где бы ни скитался я, где бы ни бродил, родные холмы Хайленда навек я полюбил. Вот это две строфы из этого стихотворения, но оно известно, действительно, очень знаменитое стихотворение. Известно, что в Хайленде живут самые настоящие шотландцы, горцы, не такие, которые там внизу там что-то там делают, которые имеют мужество, гордость и так далее. Ну, может быть, они родственные чеченцы, так сказать, в этом смысле слова. Вот. Если вы видели, даже есть такой боевик, по-моему, недавно, как он называется, «Горец», в переводе на русский язык, это «Хайлендер», как раз речь идет о тех же самых вот, шотландцах горцах. Ну, это боевик, конечно, там все другое, но тем не менее там какие-то сохранили достаточно. И стихотворение о красоте, ее собственное, Янины. Drops are falling on the ground, grass is green and trees are white. In the garden we can find beauty, which we can't describe. It is difficult for people to see beauty everywhere, but it can be very simple to destroy maybe forever. We can save the whole world. It is difficult. Непонятны, интересны и весьма зажигательны. В течение 3 лет я вела эксперимент. Эксперимент завершился книгой, которая у меня в руках. Она называется «Восприятие слова Айги читателями». На исходе первого года все 28 учащихся влюбились в поэзию Геннадия Айги. Потом появились другие классы, 7, 8 и 9. Потом я ходила на химпром к рабочим, с ним вела разговоры, зажигала их поэзию Айги, есть и их интерпретации произведения Айги. И я могу сегодня сказать, поэзия Айги понятна, она принимаема, она ценна, она светоносна. Спасибо за то, что на нашей чувашской земле есть такие великие люди, которые несут свет. У меня все. Тавах, Елена Ҫав тери пысӑк тав. Пирӗн каҫ вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та эпӗ халь пӗлтерсе хуратӑп. Мӗн-мӗн пулать малашне? Геннадий Николаевич Айхи Шотландире, Шотланди поэчӗсен сӑввисене вулать. Унта сама пӗр юрӑ юрлать. Унта Адюков хупнӑ май тенӗ пек калать. Унтан Зинаида Васильевна вӑйлӑ хӑватлӑ сӑмах калать. Унтан эпӗ вӑйлӑ хӑватлӑ сӑвӑ вулатӑп. Юрӑ юрлатӑп. Унтан эпир вара каятпӑр. Ҫапах та ага. Виталий Адюков пӑхсан, вӑл темле, как будто Глазго, знаешь, вот там они ходят всем-то, вот с газеты и вот с этой штукой, да, правда? Да. Так. Роберт Бернс, Арманҫӑ, Мельник здесь там вошла. Арманҫӑ, ай, Юра. Илӗ вунӑ пус. Тунӑ ҫӑнӑхлӑ ялан, пытӑм та вӑтантӑм, ыталарӑм та чунтан, хам та йӑлт шуралтӑм. Шурупа пек шурӑ ҫав арманҫӑм ман, сӗтӗрет маттурӑн никӗсем ялан. Енчӗкре шур укҫасем маншӑн вӑл пухать-тӗр, хам мелникӗншӗн хӗрсем тем тума хатӗр. Ку Бернс, да. Халь Бернс шотландсем вӗсем, чӑвашсем вӗсем шотландсемпе бретонсем хушшинче пек туйӑнать. Шотландсем пире нумай енпе ҫывӑх пек туйӑнать. Вӗсем хӑйсен культурине питӗ хӳтӗлеҫҫӗ, чӗлхене хӳтӗлеҫҫӗ. Хӑрамасть нимрен те. Ҫавӑнтах вӗсем хӑйсен йӑлт питӗ ирӗклӗ пулма та йӑлтах йывӑрлӑхсем пур. Унта юлашки вӗсен пирӗн ӗмӗрти чи пысӑк сӑвӑҫӗ вӑл Российӑн та килсе кайнӑ, Машӑпа та тӗл пулнӑ Хьюг Макдиармид. Вӑл лет 20 назад, по-моему. Да. Это великий и самый крупный поэт Шотландии последний, то есть нашего века. Да. Ӑна вулатӑп. Асамат кӗперӗ. Сурӑх ҫӑмне илнӗ чух каҫ енне ҫумӑр ҫума пуҫличчен куртӑм сасартӑк хирте чӗтрекен салху асамат кӗперне, вара аса илтӗм эс виличчен епле пӑхнине. Вучӗ тӑрин те ҫунмасть каминра, теҫҫӗ кун пек каҫ пирки. Ман та вут сӳнчӗ, халь йӑлт юлашки. Тен, эпӗ шӑпах ҫав каҫра сан куҫусен юлашки ҫутине ӑнлантӑм ӑшра. Тепӗр пысӑк сӑвӑҫ халь пурӑнать вӑл, ватӑ, Эдвин Морган. Кӑмрӑк. Анне чирлерӗ. Тухтӑрсем каларӗҫ, амалӑх чирӗ. Касмалла часрах. Пульницана ӑсатиччен анне йӗрсе каларӗ. Кӑмака хутма тек нӳхрепрен йӑтаймӑп кӑмрӑк, терӗ. Чӑрмантарма тивет ав ҫынсене. Мӗскер вӑл кӑмрӑк? Урӑххи мана пӑлхатрӗ, хурлантарчӗ. Хам та эпӗ вӗреннӗ-ҫке хама анчах шанма. Ку лайӑх та, начар та. Хӑтланатпӑр ҫак пурнӑҫӑн тирпейсӗр сӗмлӗхне ялан ӗҫпе, ӗҫпе, ӗҫпе сирмешкӗн. Ҫакна ҫын курмасассӑн кӳренетпӗр, ӑшри ыратупа ҫеҫ йӑпанса. Ман шутӑмпа, чи йывӑрри вӑл ҫакӑ. Тума ӗлкӗреймен хӑш-пӗр ӗҫсемшӗн кӑшт хамӑра хӑш чух каҫармалла, ӳкӗнӳпе ҫеҫ пурӑнмашкӑн йывӑр. Юратупа телей мӗнне пайтах кун-ҫулӑм шкулӗнче тӗшмӗрткелерӗм. Элчелӗн ҫакӑ хакӗсем кайран карап юлашкисем пек юлчӗҫ маншӑн. Пин ҫул та упранасчӗ пек карапӑм арканчӗ йӑлт. Каминӑн умӗнче ларатӑп эп кӑвар ҫине пӑхса, мӗн юлнине савса та тав туса. Ыран мар тепӗр кун эпӗр Патӑрьел районне тухса каятпӑр. Пирӗн Питӗр Петӗр туспа тата ытти пире ҫывӑх ҫынсемпе. Вӑл унта Патӑрьелӗнче сакӑрӑн ҫул. Ҫитсессӗнех эпӗр Митта Ваҫлейӗн тӑпри ҫине чӑвашсемшӗн сӑваплӑ вырӑна, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн сӑваплӑ вырӑна Митта Ваҫлейӗн тӑпри ҫине ҫитетпӗр ҫитсессӗнех. Каҫ пулса ҫитнӗ май эпӗр Арапуҫ культура ҫуртӗнче, клубӗнче халӑх пухӑнать тесе шанса тӑратпӑр. Унта Митта Ваҫлей ячӗпе тӑракан премине пирӗн Питӗр Франза чӑваш халӑх умӗнче культура енӗпе пысӑк ӗҫсем тунӑшӑн ӑна Митта Ваҫлейӗн премине унта эпир мӗне калатпӑр Пӗтӗм чунтан тата питӗ хӑпартланса, савӑнса, тав туса ҫав премине параҫҫӗ ӑна. Эпӗ унта пулатпӑр. Каҫӗ вара вӑл Миттана асӑнса иртнӗ каҫ пулать арапӗсенче. Унтах эпир ҫав каҫатпӑр. Тата икӗ кунне Маньяла каятпӑр, мӑшӑрсем Маньял утӑ ҫухрӑма кӑна. Унта вара эпир пӗр каҫӗ иртет Роберт Бернс каҫӗ. Ытти вара унта тепӗр кунне вара вӑл чӑваш ҫӗрӗ тӑрӑх утса ҫӳресе курса лайӑхрах аса илсе каясшӑн пирӗн Питӗр тепӗр кунҫан те килтет. Ун хыҫҫӑн ярмаркӑра пулатпӑр, Акатуйра, Патӑрьел Акатуйӗнче пулатпӑр тӑххӑрмӗш тӑххӑрмӗшӗнче. Унтан тӳрех Канаша тухса каятпӑр та вара Канашран Мускава каятпӑр. Ирех вара вӑл Шотландие вӗҫсе каять. Вот ҫавӑн пек унӑн Унӑн кунта сакӑрӑн ҫулта килсе кайнӑ шӑпи Питерӑн хӑйне майлӑ Митапа ҫыхӑнни нумай пулать. Шел, кунта пирӗн хими пулман, эпӗ вӑл тухӑнса сӗнме илсе эпӗ Берс хулине кайса илсе улма-ҫӗренче пулнине унта вӑл хӑй каласа пачӗ ун пирки. Вӑл кунта эпӗ Петр Франзӑн вӑл вӑл питӗ паллӑ вӗреннӗ ҫын, наука ҫынни. Ҫавӑнтах вӑл поэзи ҫынни те вӑл унӑн вӑл час-часах сӑвӑсем те ҫырать вӑл. Хӑйне ытла поэт шухӑшласшӑн мар, анчах вӑл питӗ поэзи туйӑмӗ те ҫын. Унӑн пӗр Унӑн унӑн сӑввисене пӗрне вуласа паратӑп. Сӑвви, тӳрех сӑвви темле тӗлӗнтермелле хӑш-пӗр енсемпе, анчах тӳрех калатӑп, мӗнле пур, ҫавӑн пек куҫартӑм. Икӗ вилтӑпри. Так, унта калас пулать, Дамфрис вӑл ӑнлантӑр, вӑл Роберт Бернс пытарнӑ, ӑна пытарнӑ хула вӑл. Икӗ вилтӑпри. Кунта хӗрлӗ плитасен чуллӑ тыткӑнӗнче, килпетсӗр мавзолейӗн шурӑ та кӑвак ҫутинче Дамфрисра выртать пирӗн Роберт Бернс, хирсемпе улӑхсенчен инҫетре, сиввӗн пусарнӑ йывӑр чул айӗнче. Таҫта аякра, Аслӑ Арапуҫ ялӗнче, ҫакӑ ӗмӗрӗн хӑрушӑ хӑвачӗ пусарнӑ тӗп тунӑ поэт Митта, чӑваш халӑхӗн юратнӑ Ваҫлейӗ, канать хирсемпе вӑрмансем хушшинче, канлӗ унӑн тӑпри тӑванӗсен ҫумӗнче. Анчах вӗҫсӗр тӳпе айӗнче Митта ҫӗршывӗн йӑм-хура тӑприпе Бернсӑн кӗрен кӗл чечекӗ ӗмӗрлӗхре пӗрлешсе ерипен янратаҫҫӗ поэтсен, халӑхсен юрату юррине, аслӑ чӳк кӗллине. Малалла тӑсмай самана, Олег Саманана. Сӑмах? Ответ. Чиновники, министры, замминистры гурьбой следом все на свет. Встаньте, суд идет, все вдруг встали. Айги сегодня в поэты возведут. Чиновники, министры, замминистры минуты каждый для речи своей ждут. Айги сегодня 60, все хвалят, лезут целовать. Ему теперь и честь, и слава, сегодня время другого нрава. А я все думал и грустил, в числе сидящих в зале. Среди восторженных кутил томился я в печали. Как много сказано, как много лести театральной, Любви обильной наш народ стремится к чести запоздалой. Ну, я так думаю, я не соврал. Так? Нет, Я считаю, что честь каждого поэта. Я хотел добавить, у меня никакой обиды нет. Да. Ничего никому. Мне было немножко обидно за то, что вот так случается с большими людьми. Так, ну ку Юрьевич вошла, Айги те ҫамрӑк пулнӑ, Айги те ача пулнӑ, эп те ача пулнӑ, Виталий те ача пулнӑ, ну пур те ача пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак юрӑ... ҫакӑн пек пулнӑ. Сӑвви каласа парма Анатолий Смолин тепӗр кӗвӗлет. Тепӗр хут ачалӑх килнӗ, илӗртсе пире. Анчах пурпӗр атте килӗ, юрӗ чӗрере. Атте килӗ, атте килӗ, чунӑмри учӗ. Атте килӗ, атте килӗ, ӑшӑ ялана. Ҫитӗнсессӗн тухас килӗ инҫетри ҫула. Анчах пурпӗр атте килӗ чӗре каяла. Атте килӗ, атте килӗ, чунӑмри луча. Атте килӗ, атте килӗ, ӑшӑ ялана. Ҫавра ҫын ҫавӑрӗ текен, анчах пурпӗр атте килӗ, ҫул кӑтартать. Атте килӗ, атте килӗ, чунӑмри вучах. Атте килӗ, атте килӗ, ӑшӑ ялана. Тӑван килсӗре килӗ, кашни кун пире шанӑҫ парӗ атте килӗ. Ӗмӗр-ӗмӗре. Всегда рада видеть вас в наших, в наших стенах библиотеки. И хочу вам сказать несколько хороших, ласковых слов. Действительно, как мы с вами работаем, как сотрудничаем. Вот недавно наша библиотека к 125-летию учредила такое звание «Почетный читатель нашей библиотеки». Мы его учредили к нашему юбилею и к первому Всероссийскому дню библиотек. Именно награждаем именно тех читателей, которые вносят значительный вклад в развитие национальной библиотеки. Как вы говорили, укрепление фондов, развитие материально-технической базы. А вот с вами, вас, Геннадий Николаевич, у нас связывает большая дружба. Благодаря вам, наверное, библиотека пополняется значительной частью литературы, как на русском языке, изданной у нас, так и литература ценными изданиями, изданными за рубежом. Вы приезжаете всегда к нам с большими подарками. Мы очень вас ценим. Вы являетесь самым активным читателем. Не было, кажется, ни одного, наверное, посещения в нашу республику, чтобы вы не пришли в нашу библиотеку. Кроме того, не только вот сам лично, при любом случае, при любой оказии присылать нам литературу. И вот благодаря Геннадию Николаевичу, наверное, у нас литература более на 1000 экземпляров. Не, и большой вклад его, конечно, то, что он нам внес, когда мы начали писать уже библиографический указатель по вашему творчеству. Вы, пожалуйста, разрешите сегодня вручить вот это звание почетный читатель нашей библиотеки. И мы рады всегда видеть вас и ваших друзей у нас в библиотеке. Вот еще хочу сказать. Вот сегодня идет у нас большой разговор о творчестве Роберта Бернса. Действительно, сегодня они, опять они пришли к нам с большим подарком. Вот этот сборник произведений, я мы посмотрели, оно издано в Лондоне, оригинальное издание 94 года и уже переиздано, переиздано в 95 году. Это говорит о том, не только у нас, но и у вас на родине, в Шотландии, везде читается произведение Роберта Бернса. Потому что редко, наверное, книги за год расходятся по назначению и вот переиздаются. А у нас мы представили небольшую книжную выставку, ту литературу, которую мы имеем в библиотеке. Вот, я думаю, что в основном у нас больше оригинальной литературы, чем переводов. И вот ваши переводы, ваши стихотворения, конечно, займут достойное место у нас на полках. Ждем вас, приезжайте, всегда рады видеть наши библиотеки. Пускил пускилӗнчен кулӗ, юлташ юлташран кулӗ, тӑван тӑванран кулӗ. Эсӗ ан кул манран. Пускил пускилне судӗ, юлташ юлташне судӗ, тӑван тӑванне судӗ. Эсӗ ан суд мана. Пускил пускилне манӗ, юлташ юлташне манӗ, тӑван тӑванне манӗ. Эсӗ ан ман мана. Ҫак сӑмахсем вӗсем поэзине, чӑваш сӑмахне поэзине каланӑ пек янӑратчӑр тетӗп. Виталий тархасшӑн. Малашне те ҫав пек поэзи каҫӗсенче хӑнара, хӑнана кӗтетпӗр. Ыран тата пӗр япала пулать-ха унта, калаҫа мана. Ыран тата тепӗр япала пулать, мӗн пулать? Вунпӗр сехетре ыран Чӑваш поэзи антологийӗн презентацийӗ литература музейӗнче. Пӗтӗм пуҫарнӑ поэтсене чӗнетпӗр. Вунпӗрте терӗ. Вунпӗрте. Петр Питӗр Франца чысласа юри ятарласа презентаци иртет. Тархасшӑн пурте пырӑр.